Dia yang jajan, aku enggak. Uangku udah habis. Ya dia nggak mau minta. Yaudah yuk guys. Dadah. Pakai sepeda, Be. Sekarang kita mau pergi ya guys. Ya, aku videoin. Tuh, temanku. Namanya Aira. Aku Dija ya. Pemiliknya, pemilik akunnya. Ini nih, temen aku Aira. Udah ya guys. Ayo, kita jalan. Dadah, Dek. Emang biasa kayak gitu ya, guys. Emang biasa kayak begitu, guys. Iya, guys. Ya, guys. Ah, seru banget. Oke. Itu tuh. Wih, ngebut. Sabar ya guys, lagi di perjalanan deket ke warungnya. Iya. Cuman kita malas jalan ya. Oh, ada orang main. Emang masih buka, Ai? Tuh buka. Biasanya jam segini udah tutup. Sabar ya guys. Sabar ya, guys, ada orang Tunggu ya, main kamu video bola. dulu sama si Tuh, Kamu video. ada orang main, guys. Jadi tunggu dulu. Lagi pada main bola. Aku tungguin temen aku nih. Aku balik dulu sepedanya. Bocah ikut. Tuh, pemandangan di luar. Sabar guys, terangin dulu cahayanya. Nih guys, kita beli ini es mambo. Enak. Mambo. Ini berangkat dulu ya guys. Beda sana. Kamu nggak usah ikut. Minta mama kalau mau jajan. Sabar. Minta mama. Minta mama. Biasa ya guys, kayak begitu. Chill. Biasa bocil rese. Kayak kalian. Sini aku pegangin, Ay. Nggak usah. Gak usah kamu lagi video. Hai guys, hari ini kita berangkat. Tuh, kita pulang dulu. Ini Puff kita lagi main ya. Makanya dan oleng. Puff, sabar ya guys. Kamu nggak usah tutup mata, Dek. Jangan ngikutin awas. Maaf guys, tadi ada kecelakaan sedikit. Ya Iya, bukan tuh. kecelakaan, ketabrak. Yuk guys, kita Tuh, berangkat. kita mau main sore. Ini sore-sore guys. Nah kita punya lagi teman Ini satu. kita Puff main sore ya. Puff main sore ya. Sebenarnya kita punya teman tuh. Iya, tapi dia katanya lagi cari kambing. Iya buat Idul Adha guys. Iya, kan dikit lagi Idul Adha. Betul. Cheese. Mantap loh guys. Di sini segar udaranya kalau sore. Iya guys, kalau siang wow Panas banget. tapi kadang-kadang di sini suka sering hujan ya. Iya guys. Guys, Nah, sampai saat aku makan es krim, es mambo maksudnya guys. Nah, ini kita mau main apa, Ay? Rasa jeruk guys, enak. Hari ini Aku nggak beli, gak ada uang. kita main apa ya? Apa nih? Nanti aku upload ke videonya, ke video YouTube. Ya udah deh guys, kita mau main dulu rahasia. Bye bye. Nanti kita Iya. tunjukin lah. Main apa nih? Biar nanti kita taruh, biar mereka lihat gitu loh. Main rahasia. Nggak apa-apa. Berarti di pause ya? Di pause ya guys, part 2. Nanti part 2 dulu ya guys. Dadah.